Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To Indonesian news utti adde Malaysian news. Itaratti manúic mojjide híno dahán niya Israel ammade. Ar hodún mizal hamla goijje híno hoónne. Ar United National Council ammade Israelor fos de biyúci giyói. Here dahár de itara biyúci giyói goi, namok hóraf gori félaiye. Toi Irane Suriya ammade yó Amerikanor Abdul Asad here hamla gori buli domki diye. Amerikanottú dor ói giyói goi. Erak ammade ar Suriya ammade zin Amerikanor fos asé hín de kuare hótom gori felibo. Agor zodi Iranor uore hono kessú hamla goijje de óile, hondilla mosibot ma bola de honne? Hé? Tóile ya ma bola hondilla ói giyé, Suriya ammade zin Amerikanor fos asé, Abdul asé, hériye hamla goribo, héngori hoi diye, ar Erak ammade yó Amerikanor fosor Abdul asé ya. Tóile Suriya ammade hamla goille héri ki Erak hamla no goribo né, bazaiya dec botar, fana gori felibo sak gori. Amerikanor fos loribolla uddá zu no faibo. Ótoba ene, tóile ar uáne buzá zadde ki, Suriya de Erak ammade zodi hamla gore de óile, lorai bazi giyé de óile, añárar Saudi Arab olla uddá asé, muckil asé, uán ekkán híndilla alamot óit fare, kiyólla hériye Amerikanor fosor Abdul asé de tolla. Kiyólla ma bola híndilla ói aibo de uá. Tóile arekkán hotá hoó zadde ki, fura musolman añára Rohingya bái ainde beggúnore hoó zar. Yián ammade zodi Iran loi de lorai baijje óile beca beci muckil asé, musolmanor dec bazi zaibo de yián suke dahá zar. Musolmanor dec bazi zaibo yián suke dahá zar. Kiyólla halot híndilla ói aiyé de. Zodi Amerikan British zodi hamla gore de óile, foila hamla goribar hítalla muka goijje, muka goille maze maze asé Iran suro dec óileyo Iranor fisotti bor bor dec ókkol asé de tolla Amerikanor fos beci luksan óibo. Ar ekkán hotá óilde ki Israel de fana ói zaibo goi. Óine, tóile Iran ki luksan óibo né óibo? Osó zodi lorai bazi giyé héngori Iranor bútore hamla goijje héngori kiyólla Iranottú yó asé. En ekkán hóbor faiyí de ki, 24 góntar bútore ítara 7 din ammade, en ekkán hóbor uiththé de, 7 din ammade tinnúa tinnúa de asé, pormanu bom banai fare híndilla injiniyar asé. Buijjó né, 7 din ammade tinnúa pormanu bom toiyar gori fare Iranor bútore. 7 din ammade. Híndilla statement ammade tule tará soiya goijje. Mui tuáñrare aziya homot dóri hotá yián. Tóile Iran hoódde yián híndilla ekkán ostro banai, zekkán dec, ostro banai, tagot banai asé de, ijje de ekkán dec. Tóile gura Yurop, Amerikan loi asé, mondir tiyai cingua gori loror hoódde zinis yián zata hotá no. Ótoba ene, tóile Ciyar bútore musolman hoódde íba sunni musolmanottún ar ekkán duniyar mazé aziya Irane duniyar mazé sunni musolmanor sukor mazé ol golai di duniyar mazé sabut dahai di ki sunni musolman begairot de yián. Sunni musolman begairot de yián ar Pakistan hoódde yián begairot de yián. Tóile mosolla yián eddur uddá ait faribo musori, híyanolla intezar gorí ri ódo ódo Pakistanolla beci hótara asé. Mui ekkán hoitó samodde riya, musori yián híndilla agar fice híndilla ói ait fare. Mui age hoiyum hotá yián. Kiyólla begairot mulluk ói giyé de tolla. Ótoba ene sunni musolman, sunni musolman, sunni ciya, sunni ciya buli hoi Pakistanor bútore kusalan de de tolla. Kiyólla bolo Balochistan hoódde zinis yián mazé uda fosa de ehón asé de government íba. Ótoba ene bolo Balochistanor bútore ciya musolman buli hoi, ma bola ókkol hótara gore hámica. Iya ziya ciya musolmane duniyar mazé Palestinolla buli fura ekkán duniyar musolmanor ekkán sabut dahai de ki ciya musolmanor ttu mani gairot asé de yián sabut dahai uwa. Ibar mazé Imran Khan ton accíl. Iín Imran Khanor dourar mazé banai accíl de, karuwari ókkol diya. Besarare de gola aijje. Allah háir gorouk, hoyat beci gorouk. Tóile ehón zasé, Irane Suriyar mazé hamla gori buli hoi domki diye, Israelore mari baade, ar mizail hodún maijjé de hín no hoór, er bútore hodún maijjé de hín no hoór. Ar United Nations Council or mazé borok goille gorok no goille mamela hótara asé. Zodi borok goijjé héen goillé Israel faiccé. Israel faiccé de zarit, buijjó né? Article zasé mani 51 mazé, Article 51 liyar diriya. Ó refugee kemor mazé conference gorí ókkol, janbasi ókkol refugee kemot conference gorí ókkol, há, ar thubi magi ókkol, há, ar sur ókkol sáñti diya ókkol, kutta ókkol, tuáñra one jan basaité giyó de, munafek ókkol. ARCH fati bani bani, falana bani bani, dosana fati bani bani, conference gorí gorí, dola bazu gaddi gaddi. Yá tuáñrar mot aiccé yá. Tuáñra jan basaité giyó de, tuáñra jan basaibar lagi giyó de. Yá jan basai faribá yá, honíkkattú mara no foribó. Ó accá, mori zaiba goi de. Bangladecór fablik adde, Bangladecór government e zaibo de yá. Tuáñrare hábai ena faijjum, fábai ena faijjum, kessú gorí no faijjum. Tuáñra honíkka zai, noóle mori zogói, noóle tuáñra decót goli zogói. Accá, ene? Kiyólla, kessú gorá no foribó de. Bangladece dibo hol. Kiyólla? Duniyattú añáráre rocón no der. Tuáñrare hábai en keéngorí. Yá system íba aigiyé goi. Buijjó né? Tuáñra zan basaité giyó de dec eri di. Decór bútore hon larái soródde híinoré zasé ar sur sáñti dódde. Tuáñrar mannaik ókkolor sáñti dódde. Fati bainno de. Yá sai faribá yá halot. Halot sai faribá de yá. Cúndor gorí. Buijjó né? Yá, bicí deri nái falla, yá, ami age hoiyum hotá iín. Age hoiyum de hotá neile roice homaiye, yá sáf gorí homai feliyó. Kiyólla duniyar mazé larái bazi giyé, ngoile motor clear. Tuáñrare hone dibo? Hone saibo? Hé dure kutta mora moron eri. Hare hone sar duniya iyanot? Hare hone sar? Tóile goró, maiyafuain zena goró, zulum goró, tar bade dahaiti goró, kamrar bútore goli goli fulic fiyadar loi bútore mili maro. Híyan óilde tuáñrar zindigi, tuáñrar jan basa. Híyan óilde tuáñrar jan basa, tuáñrar zindigi. Buijjó né? Iín Háfez Ataullah sábor nizam mari tuáñrar mana ki? Tuáñrar uore lahanot foóñsar gai de tolla, suge deké de tolla. Tuáñra kom de no. Tuáñra tokdir bodoli no faro. Tuáñrar hásilot bodoli no faro, nosol bodoli no faro tuáñra. Tuáñra sur dahait loi bíro de hín sino de. Tuáñra atrubi mago de hín sino de. Komor zati boni, kom boni, komor tagot boni, hefazot boni, zobinolla zuddo jahad gorí de hín no sino de tolla. Yá tuáñrar mot hondilla gorí aibó de yían tuáñra sai táko, honíkkattú kessú gorá no foribó. Honíkkattú kessú gorá no foribó de, fol ói zaiba goi de. Buijjó né? Mori zaiba goi de durot, fol. Bihúñc ói zaiba goi de. Ótoi né? Tar fore conference goró na, atrubi mago na. Buijjó né? Tuáñra hoddúror kom, hoddúrot foóñiccó goi hoó faro né? Tuáñrattú na media asé, na dec asé, na ekkán zaga asé. Tuáñra eddúr zagat foóñiccó goi de, duniyaittú hottó soil dile añára hái faijjum, noóle hái no faijjum. Hé duror manúic ói giyó goi de. Allaye tuáñrar nosolor zoriya, tuáñrar hásilor zoriya, tuáñrare eddúrot foóñsai de bana, iín Allar hókum. Woton eri di no fari de yían, iín Allar hókum. Tuáñra woton eri diba laiyo, ar zon decót giyó, tuáñralla ham horos nái, aza nái. Híyan mazé refugee bóli hoiyé de, durot raikké, refugee sára añár to nái. Honíkka loito soitto no der. Noóile hé decor kodam mazé, ze honó decor mazé Malaysia, Malaysia giyé ki nái né, Rohingya kom, hére duddan gorí hái farer. Ere to honó tuáñra duddan gorí háite no der. Duniyattú no dile honó dila soli faitta. Yá de híndilla no. Tuáñrar nosib, tuáñrar eddúr komzuri yían Allaye sabut goijjé de ki, tuáñrar komzur ki, híyan mazé conference goron, munafet goron, ma boin zena goron, tar bade refugee, iye zodi ek hottó soil dile iín hon, noóile hé dure mori zon goi. Tuáñra ek hottó soilor uore, ek hottó soilor uore, dailor uore, ek pawa dailor uore, ek pawa soilor uore, hé duror mazé ói giyó goi de. Hé dur komzur kom boni giyó goi de yían tuáñrattú kiyal nái. Hére yó tuáñra fati banor, conference goror, atrubi magor. Buijjó né? Yían niyalaibi yá. Bangladecor government e uggwá uggwá sóic aníbo de, sóic íbar mazé tuáñrare Bormar government ottú loi zana foribó, Bangladecor government ottú fargara diya no foribó. Tuáñra meçi uñriba de yían tuáñra sai táko na. Sistan íba aijjó monti táki goi, yá monti foóñiccé goi yá. Kiyólla tuáñrar imanor komzur, tuáñrattú fora dóra nái. Tuáñrar hásilot komzur, tuáñrar demakor komzur, tuáñrar sóic komzur, tuáñrar Islamor komzur. Munafek beggín. Tuáñrar moitte beci thaim nái, tuáñrar moot aite beci thaim nái. Allah subhanahu wa taalaye tuáñrare eddúr zirani goríbo, zirani hólat dul gorí felibo. Hái hái, hái hái, faní lon no faiba, zaga lon no faiba, gúm zai no fariba, háite no faiba. Honíkka dibolla mani no tákibo tuáñrare. Ótoine híyan foóñiccé goi ar Yahudi kemor mazé, sai táko na tuáñra. Guzoriba de ehón thaimor mazé dehór. Bormar lare bazile, ure lare bazile, ere lare bazile, honó musolman dec matibolla zaga nái, kanun nái de. Yián clear gorí mui tuáñrare homot de hotá yián mani liyo. Tuáñra 71 solor uore magiya hórat dói 71 solor uore marketor mazé uri giyói de tolla. Tuáñra héndilla kom, hodúgga kom babiso. Tuáñrar lagi zomin, tuáñrar lagi meçi, tuáñrar lagi azadi, tuáñrar lagi R2B. Tuáñrar moot yián, tuáñra loiyar de zan basaite giyé, zan basai faribá, ya ki moot óibo ki zan basaiba, bafo. Salam.